Viešbutis Tyla. Hello, good evening. Good evening. Can I speak to you, Tyla? Hotel Tyla, this is? Yeah, you called Hotel Tyla. All right, that's great. Tell me, please, do you have free rooms for this night and the night after? I would like till Friday. Oh, let me check. Oh, which day would you like a room? Today? No. I mean, to date, it means Yeah, okay, on Friday. You would like to arrive on Friday? Oh, yes. Okay, yes, we have free rooms for you. And for how many days you would like to register? I would like to register, for 2 nights until Sunday. Okay. И буду до понедельника. До понедельника понедельник у меня... В Вильнюс я уезжаю, и в понедельник мы улетаем с семьей в Москву. А потом с Москвы we go back straight to London. And there we stay till Friday again. And then we come to Lithuania. Ir pradedam kalbėti tada lietuviškai apsistoję Tyloj. Ir vėlgi nuo penktadienio 3 naktis iki pirmadienio. Pirmadienį vėl mes į Vilnių шаунам. Тогда летим прямо сразу в Москву. Из Москвы в Украину, из Украины тогда в Вильнюс опять обратно. Чем мы побудем пару дней и скреннем back to London again, and that's great. Well, it is. You know what I mean? Yes, I know what you mean. You give breakfast. Yes, we give breakfast in the morning. All right, that's great. What you give for breakfast? Eggs and bacon you have? Sorry? You have eggs and bacon in the mornings? No, but we can offer scrambled eggs, and it's just some meat, some cheese, and... Omotie, you speak brilliant English. I love that. Oh, thank you very much. You're welcome. You want to have a date with me? No. What a pity. What a pity, my friend. Yeah. It would be a nice date for me, I thought. Sorry. Anyways, I'm coming, I think, to town today. Kad galėčiau pasveikinti tave su 26 gimtadieniu, Aidai. Labas. Iš kokios čia radijos firmos? Na, bandyk spėt. Turi vieną šansą tik tai. Neatspėsi, tai, žinai, dovanos negausi. Zip FM. Zip FM. Ir spėju, kas čia paskambino jums, gal Irma? Nu, Irma neskambino, radistai skambino, bet užregistravo tai Irma. Taip, Irma. Tai va, tu šiandien dirbi, aš kaip supratau. Jo, dirbu. Ir su gimtadieniu Aidas sveikina Barako 519 kambarys. Bagdado ruožas. Ačiū labai, aš ir galvoju, kas čia kažkur balsas labai girdėtas, kadangi aš per sesijas būnu Vilniuje, tai vat merginos ten dažniausiai klausosi dėl Zip FM, tai kažkur labai girdėtas balsas, bet realiai nepažįstu. Tai... Nu nieko, gal kada biržose aš būsiu, tai užtuksiu tavo viešbutį tada, okei? Būtinai, prašom. Dėkui tau. Aidai, sėkmės tau.